3, 2, 1. Tra-la-la-la, tra-la-la-la-la. Ka·tong ka·sananggipa an·ching A·chikako. Sean angni jumangma, maiara a·gitalonma. Je ong·oba nang·ni kamko dakna nangchongmotgen. Aige, agrepile chanchirabejok, nang· aige, agreke nijarengrabejok, kap aige, nang·ni pilak musongalina. Dakemung ripengrang, ian GT1 Borani gital music video, Garo music video ge·sa re·baenga. Dakemungpani iano dingtang dingtang actor actress-rang donga, mok jekai ga·sugipa Moleng aro Lokasari Khan aro dingtang dingtang ga·sugipa mongsongbate iano bini gitrang bilongen ga·sunakenga mo. Dakemungde an·chingde nisoainaha, mairokom ong·gen full video release ka·jokomo. Ia video-ko release ka·joko, basako release ka·genkode an·chingde ma·sija, biasa ma·sinokmo. Aro video dingtang mancha dake uiatsoba dongja. Dakemungde jen somoio release ka·a an·ching nikna gita man·genmo. Badita ga·sua ga·sujakodemo. Dakemung iade trailer-sa ong·paenga, ian coming soon ta·raken re·bagnokmo. Dakemungde an·ching sengsoainok. Mai dake dakamo, iano dingtang dingtang da·siagan ga·sugipa actor-rang dongamo. Camera-rangba bilongen nakde quality ong·gipa camera-rangchi ka·ani bilongen camera-rangba clear ong·amo, ga·sua aro gitrangba bilongen namgen ine anga chanchiamo. Dakemungde nisoainok mairokom ong·amo, jensalo release ka·a an·ching nikna gita man·genmo. Dakemung na·simang re·angenbani bini channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe aro video-ko like ka·na gita gualnabemo. Dakemung dingtang dingtang updates-rangko na·sima ia channel-o niksona man·gen aro reaction video-rangko niksona gita man·gen. Dakemung channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe ripengrang. Dakemung ripengrang, na·simang bini channel-chi re·angna gita man·gen. Link description-ona donga, na·simang re·angenbani check ka·na gita man·gen aro na·simang bini channel-ko subscribe ka·kujaode subscribe ka·na gita man·gen. Mo, dakemung share ka·atna gita man·gen mo. Dakemung na·simang sakantikon mitela, video-ko chikchike nisona. Ripengba video an·ching niskana, sakantikon mitela. Tra-la-la-la, tra-